Angay ang kan magbanto sa kakabangsabangsahan. Angay sigam magison mahalam ania pusna. Magsakap di sigam sa kasultanan, magsakaom sa pagnakuraan, bo angato mapanghutuhan. Maka maalmasi, iya tapene na. Maghimumungan sa gaainan yuki. Gom kitam papuas min komkoman sigam. Gom bekattam sa kakilikili iya pangengkot sigam. Sagwa pinagtituwahan sigam he Tuhan, iya aningko masulga, magkabayaan makamemon. Pinagtunggingan sigam e pangho. Pinabukagan sa gaainan kabua pangastol na. Pinakitaw sigam masabablando akagit atay na. Yuk Tuhan masigam. Oo, Sultan bay tapatingko ko inaan mabud Sion. Yabud kamuliahan ko. Iya panambong sultan e, pasaplag ko lapal, iya pangalam ako e pangho. Yuk na maako, kaailu tahinang anak ko na. Ako iya maano, tinagnaan minalaw ito. Bang ako iya pangamuan no, pamusaka ko makaa kamemon bangsa. Pamasuko ko makaa sa kalibutan dunya. Kaa iya amarinta makabangsa-bangsahan, ati apaslod pamarintano sa pantuntungkod basi. Alopot sigam kamemon sa lidalil paliyok. Angkan niyok kumakaam sa kasultan. Patao kam, pahali kam, sa suko magbabaya mababaw dunya. Magpatireo kam mapangho, pagkuyagin bi iya hinabubi magpamidpid. Pasiyom kam maanak na, iya aniya kakagit atay na, at itagaha kam takkahan muka na. Sabab, pasulapot astol na sa ruunduon. Malaingkan aheya kahapan, masasuko makabak patapukan maya. Kalangan bab 2.